Eurovideniye 2017 yarışına kelgen çetel mühlisleri özlerini havfsızlıqta is ete, dep bildire Reyter. Memleket şarqında Rusiyeniñ istilâsına baqmadan, yır yarışınıñ musafirleri özlerini havfsızlıqta duya, eglene ve Ukraina paytahtında raatlıqtan zevq ala. Politsiya ve Milliy gvardiya soqaqlarını patrul ete, demir qıdırıcı çerçeveler mühlisler zonalarınıñ kirişlerinde qoyulğan. Dünyanıñ çeşit memleketlerinden kelgen muzıka mühlisleri tüşüngeni kibi, yarış Avropanı birleştirmek kerektir. Bundan da ğayrı, avropalılarğa Ukraina güzelligini köstermeli. Muzıka ve siyaset bam-başqa añlamlardır, olarnı qarıştırmağa mümkün degil, dey musafirler. Hatırlatamız, bu künleri Kiyevniñ Halqara sergi merkezinde Eurovideniyeniñ birinci yarı finalı soñuna yetti.